Chiburaburu nigo chiganrete Kogikerigwa anne mono hicho chikubwatekana neribera rya gesiasa iriganrete kwenekigwa sense ya Kenya na anne mono asorgongo rwagusi eiga magega yomoiga gwekanisa wokwenekia umusangirikano wogusangiriria okwagacho gwikirisia ge St Clair hensemo ye ward ya Mochiche bunge ya South Mugirango ase OYOKORIGIA kebojumba ase bunge yo DENIS SONKO ababwatani bae banyarakoba bagusikikania n'ababwatani bo mujumbe bwensemo yo Mheshimiwa Silvana Zosoro hegento bona ababwatani bekanisa na boigo abarai ao bagendere gwesokia na kugikiria EGEKORE EKIO na gusaba libera rya gesiasa rinyare ko barigo kya muri kitopeto el machini na bwaterire umuroberio yo nabona gutumanya senchiro bwikira Nasomega bugochangira kwagachwe kirisia kimusasiro cha sekanisa ya Katoliki ya St Clair Eburi ime ward ya Mochiche bunge South Mugirango county ya Kisii kuria rero Nomaiga oikiranwa na bari igati abo OYOKORIGIA OBOCHUMBE bunge yo DENIS Songo mwemsebo wodi yo Ronald Achira modikiwe county ya Kisii Ernesto Soro igati ya bari banda bange Father itukoria lero igonta getonye kunyarekana enyombe yiga ya father ere erinde parish yecha Nayo nabo Chiburaburu nigo chenekwa igati abachochire bayo Soro nere DENIS Songo asinge nchyo kwa miringo kwa nayo Moscow Soro yababwatani baye basirite magmabo wetra omubasokano bwe para Nigo Songo agikire Chiburaburu echa satebire erene mirimo yae no gusuguma Moscow Soro eri aikiranya magendero sabagirango unachipara na Wege University ya Sensemeyo tagetia mangana abunism because we have seen bunism taking place in Nairobi. We've seen it the last time Matiang'i was here. We saw bunism today in South Mugirango. We don't want to tolerate that kind of bunism. We want bantu baito bakole chikura nombolembe bakole mikutano nombolembe tutawati uruwendeons. And actually one of the biggest issues koleta liberera na sengincho na ko condemn egento sorakora in the last 2 weeks abana mbale bakwalia accident murao kurukuno na Ronaldo na Mokai they got an accident. Now Osoro celebrated their death because they were my supporters and they used to really push him hard as a social media. So I celebrate clip kia na okere wono wandu mbata Osoro tutagitigente kwa nuwa sabantu igwete lakini ende evil is evil and evil must be condemned. Mama yete ite Songo ndo muntu mulembe ituko ndiyo no rini elimo wanya kwa guna achegirio muntu wanya wa Songo achegirio muntu never not even once igona kera bantu bako wata takareta mana kake mwa kana ki Songo no muntu mulembe Sonko tabwa tumangana Sonko tigaye guri bagari yaye akole mirimo yaye ngora emirimo kuru ku opposition ekyaga na ronde boniga mbakora epareye muna bakore te yaito mate yesaka igona bantu baito tuchunge na ndi gonta I will be coming here kimo motenyi ngopona nabantu bamintoko wali aki Osoro epareye wastewe yawe ate bire birasimba chiba chake ye university motinyokia otole toligireti na maiso achinga kechecho niko boigo Songo abori abantu gwesoke na kubwata chikura amatukati gerete iriko mosira Daktari Fred Matiang'i igoro kabisa intumuna mugusi ntobwato omwana ito okoro ku Fred Okelo Matiang'i Matiang'i ndo wako president wa Kenya abantu bamenga aki ntogwe itera
ekiagala matiang'i noyo ito omogusi naende goetania buo igaro omugirango naende matiang'i oria kamoko morigeria emere makorete nemiya ekera arenge eserikali. Kuripotiria Soko TV kurase kanisa iga ya St. Clair Eburi mea South Magrange County ya Kisii Chepethuel Machin. Bebano murikito